Иркуши президиумының шелінді шетті сұруқ арызында өн қайғыды пылған, паза пастағы орында тұрған республиканың пазағы, паза сондағы үкі жылға бюджеті. Ол азныды өзіруге сығарылған. Басқалы аны нулевой ғықыртық деп адапшалар. ХКСНО финанстар министрі Игорь Тугужековтың танығыларына пазағы жылды республика паразы 43 миллиарды азар. Құрыдығылар шардығы 40 миллиард чарым бұлар. Олар нәтиңістерге 3 миллиард артынан керектілер. Парстың көбізі шардығы 19 миллиард азыры салковай, парс налоганан кірір. Үдік олың әкізілер парызнан іспі налогтары пазы акцистер бюджеті қоумен емес тұлдырыбыз шалар. Бюджеті көрізі, даже иди, кибір жылды, ясын сошын доходы болуын неме. 17 миллиард. Кибер кибер жылды уже почти 8 миллиард. А мы уже план тут все 6 миллиард. Минсах, чем Халидига Республика Улцаркина, ну, динамика, наверное, положительная. У нас то будет разобраться. Но брать налог по и налог на прибыль дига, и по объему по налог на НДФЛ, он тоже тот все. Хурдырларына алза 18 миллиард салковый шел ақшы зүнчелерге пары базар. Ол тексі санарынан 40%. Ең көп ақшы үгірі декерене поздылар. 14 миллиард саналпырған. Президиум арылышылары санарынан танысып алдылар. Амды айтозылғанжы закон проекты темнелер. Нашыл алнынжы ол толдырызнан алып барырға керек. Наталья Табакова, Денис Тимурбалатов, хабарларға.